Esaki ta Poder di Hubentud edicion Nos Bida. Nos ta kla pa start ku Poder di Hubentud 2023. Registrashonnan a habri por nominá hóben kaba. E edishon di e aña aki ta titulá Nos Bida. E motibu di esaki ta komo ku e hóbennan lo eksperensiá diferente aspekto di bida den e trayekto aki. Pa duna un ehèmpel, e parti por ehèmpel di administrashon finansiero lo wòrdu hasi durante e proyekto aktivamente en bes ku un persona ta bin i splika nan over di e budget. Asina tin mas aspekto ku huntu nos a krea e hermandat, e tim ku lo desaroyá diferente proyekto. Den su totalidat e aña aki ta konsistí di tres parti. E parti unu, konosé bo mes, bo tin e parti dos, konosé bo komunidat i bo tin e parti tres, e impakto ku bo por hasi komo hóben den bo komunidat. Poder di Hubentud tin komo meta prinsipal pa ekipá i desaroyá hóben pa asina guia pa saka su potenshal. Di e forma aki e hóbennan ta haya e oportunidat pa aktivamente hasi un diferensia den nos komunidat, unda ku por ilustrá su poder komo hóben. Poder di Hubentud tin tres ophetivo prinsipal, Eduká hóbennan riba importansia pa kere den nan mes. Forma hóbennan ku meta konkreto i duradero. Krea konsientisashon i konfiansa riba balor di hubentut. Sea un role model pa e komunidat. Ta p'esei mi kier enkurashá skolnan, instansianan, klupnan di deporte, familiarnan, Aruba kompleto pa registrá hóbennan talentoso via di Facebook ata òf Facebook Poder di Hubentut pa asina por duna hóbennan oportunidat pa partisipá den e proyekto aki. Poder di Hubentut su core ta pa desaroyá e parti di formashon pa lider. Pues akinan lo tin e enfoke riba e parti di liderazgo naturalmente, team building, parti di desaroyá rèspèt, komunikashon, samenwerking, pues tur esaki lo bin presente den e tayer, den e aktividat ku e hóbennan lo desaroyá. E ta keda un reto pa aserká hóbennan pa asina nan keda ku e disiplina, kon tal ku nos ta kere ku e programa ku nos a hinka den otro e aña aki ta inserá mas e parti uitvoerend. Pues en bes di djis sinta anto skucha un persona papia, nan ta bai eksplor'é. Anto esei lo ta hasi hopi mas interesante pa e hóbennan.